Parlamento Nacional considera la irrazão ba governo atu la bele fo salário 13º mês ba funcionário público sira iha tinang ne. Ia lorong rua fulang ne, lihusi reunião Conselho Ministro Extraordinário decide no aprova alteração ba diploma pagamento extraordinário ba salário adicional fulang idanian ka salário 13º. Alteração diploma ne, funcionário sira e agente administração público no contratado sira nebe salário mensal menos o $1 atus lima e a direito atu retang salário 13º ne, enquanto sira nebe salário mensal liu $1 atus lima sei la retan. Nune, deputado sira e parlamento considera lahir razão ba governo atu labele fo salário 13º mês ba funcionário público e tinang ne, tambane direito funcionário siranian. Ebe governo la iha liu razão atu halo idane. Hareba governo halo nia dever, halo pagamento ba funcionários públicos sira hotu ba sira nia salário décimo, sira nia salário ho sira nia direito 13º mês. Idane dik. Lei laboral dik, mos hatete, katak trabalhadores sira iha mos direito ba 13º mês ka gaji ke 13 ne. Fará mais funcionário do Estado. Neka? E então, ida ne folio tan kbit ba funcionário sira atu hetan sira ni direito. Ne be la iha razão nem nada governo atu dihan la selu sira. A non ser governo tem katete kata governo la iha osang. Osang hina be hotu. 3.2 bilhões ne hina be. Foi gasta de 35%, resto ne ba hina be. Favor ida osang se iha hela tem que selu emani direito. 13º mês ne be la o iha iten ia funcionário barak mos que estiam na kono baida ne liu ba iha diretor sira ne be sira hatete karik maka ida ne akontese maka ida ne kinatina iha pelo menos se ida ne la iha ba e presidente da república ba presidente do parlamento nacional ba presidente tribunal ba primeiro ministro ma ita deputado sira ba ministro ba secretário estado sira ita concorda ma be ba iha diretor sira tamba sira ma korsira mos halo serviço amuto ko sira ba anton sira se la iha utri ne parsira mos enti ni angkataka ida ne maka realidade orsamento ne be iha ne be sira lamenta tebes ba iha decisão ne be sai sira o insama ka atu halo gestão ida ne bediak para na bile efeito tamba tinda tina orçamento sai a minha salário ne maka mantém hela na fatin ida ne se tinda tina iha no sama de repente de a mim makla iha fali e sir selu iha fali au sira gestão ne a mim makalo hela o insa a mim halo akomodação basira ida ne maka preocupação ne be au karakato fo iha momento ida tuir lei laboral artigo hatun racing hat ona ba subsídio anual hateteng trabalhador ia direito ou de retang subsídio anual husi valor kik liu fali salário mensal. Enquanto ia estatuto lei função pública decreto lei número 5/2022 fodalang atu governo define subsídio anual ba funcionário público e agente administração público no contratado sira. Felicitas Borges Agostinho da Costa, GMN.